Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Efna. Bugün sizlerle slime'larımızı alacağım. İki adet. Bunu annem bana mağazadan sürpriz olarak almıştı. Ama biraz zamanı geçince birazcık küçük oldu. Normalde şuradaydı. Bunu da dün annemle birlikte yaptık. Babamdan gizli tıraş köpüğüyle yaptık. Önce bir göstereyim, sonra eşyalarını ne koyduğumuzu söyleyeyim. Ay ama çok güzel. Dur. Kıvam gayet de iyi. Bir yandan da anlatayım ben malzemelerini. Önce azıcık bir tıraş köpüğü koyduk. Sonra zıp zıp hamuru diye bir şey, zıp zıp hamuru mu? Evet, öyle bir şey koyduk. Az boya koyduk. Sonra borakslı su koyduk. Karıştırdık. Kıvamı oldu. Annem dedi ki bana elimize yapışmasın diye zeytinyağı koyduk. Sonra da böyle çok güzel bir slime oldu. O zaman biraz daha oynasam olur mu? Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öptüm.